Kɛn gaat da̱ŋ rɛw kä kɛn biɛl business kɛ kɛ. Ɛnɔnɔ kɛn kap kɛn rɔ̱diɛn nhial. Ci ɛn guamɛnɛ carɛ jɛ ti kɔ kɛn kap kɛn do̱r Nuäärä kap kɛn nhial. Ciɛn carɛ jɛ Garamɛ Bentiu, Garamɛ Jikäny. Kɔ ciɛ lat ciɛn kɛt kɔ. Thilɛ accuse kɔn kɛ. But kɔn tin ni ri kɔn tin kɔkiɛn ti. A kɔn duɔr ci lɛl, kɔn duɔr ci rɛp. Pɛr kɔ na mi nyiny kɛn, kan kɛ pal ko̱r ci kɛ lɔcdiɛn jɛ kɛ lɛ kɛ ruath dhɔl. Na mi ci kɛn gɔr bikɛ nyiny, ɛ kɛ nyiny kɛn da̱rɔ. A thilɛ ni ri cuɔth a kam kiɛn. Kɛ nar diɛn ci dɛk, Nuɛr kä ŋuan, Nuɛr kä ŋu, Nuɛr kuecɛ mɛ, Nuɛr kuecɛ mɛ. Jɛn kɛn däman mi kɛt kɛ rɔ̱diɛn a lɔcdiɛn. Ku yɛ lɛ ŋa̱cdɛ mi yɛn ni diaal dɛ na. Mi yɛ riɛlɛ kɛ mɔ car dan kɛ bi music dan bi kulɛ gɔaa. Ku yɛ lɛ ŋa̱cdɛ kɛ run tomorrow kɛn mal yɛn lat. Yɛn ti la gak kɛ kam ni kiɛn dɛ bia rɔ lɔrɔ baŋ. Music ɛ business. Ji̱n wut. Ɛ guar kuan kɔ lar kɔ, ɛ guar cɛn dee ku lar. Ji̱n wut. Lat du lɛ ŋu. Wi̱i̱ rɔ yɔr kɔr wut kɛ mi ŋäc mɛ lɛlɛ. Ji̱n puɔ̱nydu lat du lɛ ŋu. Wi̱i̱ rɔ yɔr kɔr wut kɛ mi ŋäc mɛ lɛlɛ. Hey, wut ɛmɛ randa kɛ kɔn Bentiu ni kɔn ji̱ kuec kiɛr. Ji̱n puɔ̱nydu lat du lɛ ŋu. Energy du thuk i̱ kɔr wut kɛ ram, kɔr ram ci dream kɛ kuec biɛl. Kuɛ future kɛ kuec biɛl. Ɛn bɛ tɛkɛ kuec biɛl. Ji̱n ji̱n ŋa. Kɛn gaat da̱ŋ rɛw mi gak kɛn. Ku kɛn go̱r rɛw bi raan tekɛ kɛk rɛy tɛkɛtɛ. Go̱r raan bi raan tekɛ history rɛy dueeri da̱a̱n ti thi̱n. Ciɛn cɛ guac kɛ yiëëkä. Ka̱pä ni jɛ ɛn tɛɛ lɔcdä köök kɛ gaat Nuɛri. Ɛn bɔni ɛn Nuɛr, mat ɛn Nuɛr kɛ kɛɛl. Kɛn da̱ŋ rɛw ci kɛn Nuɛri, Nuɛr rapper ci kɛn ɛ näk jɛn ɛ carä. Min nhɔk lɔcdä jɛ lo̱ŋ kɛ kɛn diaal. Okay. Mi jɛ tëëk ram go̱o̱r bi tëëk kieth ji̱n ji̱n wut. Mi tëëk ram go̱o̱r kieth ko ji̱n wut. Ma bia lat ji̱n ɛ. But ko ji̱n wut mi ci ji̱ wi̱i̱ wut wi̱i̱ kɔɔr wut kɛ. Mi län min ŋäc mi lɛlɛ. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n ŋa̱. Ŋu ca rɔ rɛy tëëkädu. Ca cɛr kɛ wärä. Ŋu la ca rɔɔn rɛy tëëkädu. Bi rɔɔdu yɔr kɔɔr ram mi ŋäc mi lɛlɛ. Liŋni music ba. Tɛ lɔcdɛ lɔŋ, yɛn da̱ŋ rɛw koko, yɛn ɛ tiar, dundu la wä nhiam. Kɛ den jɛ music. Ni wal mi ran rɔ̱diɛn kɛ ciɛn ɛ liŋ mi tɔŋ ni ŋa̱n, mɛ den Nuɛrɛ kɛ rɔ̱diɛn kɛn wal. Kɛ ci na rɔ dɛk. Mi cia liŋ ni mi tɔŋ ni waŋ kɛl kueny ba kɛt ba lɔ ɛ waŋ kɛl wun lɛny waŋ kɛl kɔ. Tɛmɛ ni mi tëëkɛ waŋ kɛl kɛt kɛ biɛt ɛ biɛt wun. Ka da̱ŋ rɛw tɛ lɔcdä. Kɔ kɛ gaat Nuɛrɛ. Rapper kä Nuɛrɛ ku kɛn biɛl bɔk nhiam bi dor rɔ kɛn bikɛ dual kɔ Nuɛrɛ ŋäc kɛn i̱ pɔk. Gaat music ni kun kamɛ ni kɛ raar. Kɛt ni kɛ ɛn mɛ luäŋ raan kɛ hip hop a bi raar. Music ɛ business. Ɛn muac ɔ jek ci raan dit kam raar. Ba share, ba promote. Bä dit koko ba promote, bä dit ya ba promote. I don't care about where what you go ŋak cɛ ŋak kɛt. No. Okay. Cua kɛp yɛɛl kä. Kɔ kɔn ni ri ŋuan tekɛ rɛk, but thilɛ mi te däriɛn. Tini puany kɔ rɛk, but ciaŋ rɛk ci kɔn alɔŋ. Ŋuɔ̱t te na rɛk kä dɛŋ na rɔ̱diɛn. Kä wä cie man kɔn kɛ lia̱a̱ jɔk mi bɔ. But cɛ jiɛk wä dee kɛn music riɛn ku lɛl. Cieŋ cäŋ pay li̱w ni ran ci ni diaal a wi̱i̱. La tëë ni ti nhɔk lia̱a̱ ran. Gaat mi kɛt kɛ rɔ̱diɛn cäŋ wä Nuɛr kɔn kɛ lia̱a̱ gua̱a̱m i̱ jɛn ta̱a̱rɛ wi̱c muɔ̱n dual kɛ tok kɛ li̱w na kä kuɛn na kä tɛɛ lɔc na kä jiɛk lɔc na. Ti diaal kua kɛ lɛt the same time. A ci guɛc kɛ yiëë kun al diaal. Ji̱n mi ji̱n wut go̱o̱rä dream du mi buk thi̱n. Go̱o̱rä du kuël bi cuɔth kɛ jɛ. Muc ŋuan kɛ. Muc ŋuan kɛ. Ji̱n thiee rɔɔdu kɛ wär. Ɛŋu dia talent wä. Ɛŋu dia muc di wi̱i̱ muɔnɔ. Mi ci tuar dhal di wä dee kɛ. Kä mi ci dee ji̱ dhal. Di wä kä nikɛ. Ha? Di go̱l di a ship kɛ murɛ diɛn. Ha? Kä mi ci jɛn wi̱c na gat wi̱c carɛ ba ji̱ käk ji̱n gɛn wi̱c di̱i̱t lɔŋ. Ba ji̱ wi̱c käk ci ji̱n cuɛr mi di̱i̱t lɔŋ. Ba ji̱ wi̱c käk ci ji̱ ram tëë nɛnɛ. Ko mi ci wi̱c di thuɔ̱k go̱r ni kɛm mi jiɛ bi cuɔth kɛm mi jiɛ. Kä mi go̱r kɛm mi gua bi kɛm mi gua kärɔ wi̱i̱ muɔ̱n ti thɔnɔ. Dee raar rɔ thank you. Yɛn a ci guac kɛ ŋäthun kɔr dan ci dɛk. Gat di kɔn dhɔl Nuɛrɛ kɛn diaal cäŋ kɛ panan diɛn tin kɔn tin kɛt kɛn diaal. Kap kɛn dɔr Nuɛrɛ nhial. Ram mi tuarɛ cɛn kap ni dɔr Nuɛrɛ nhial. Ku ji̱n diec kap ni dɔr Nuɛrɛ nhial. Rat tuarɛ ji̱n kap ni dɔr Nuɛrɛ nhial. Lat mi lelu kap ni dɔr Nuɛrɛ nhial. A ji̱n nɛk nap kap ni dɔr Nuɛrɛ nhial. A ji̱n yɔ̱ŋ bɔn a ji̱n yɔ̱ŋ na kɔn Nuɛrɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛ ram mi lɛ ran ɔnɔ ɛ nhɔk kɛ jɛ kap ni do̱r ran nhial kɛ ɣän ɛ Nuäär. Jɛn a kam ruac mi raar kɛ jɛ. Lat ni lɛ dun lɛ diɛn dun la nhiam kam ni kɛ raar tuar kun. Ɣän diaal tɔn ni pal kɛ. Bä dit kun bä kɛ promote wä rot.